Televidente, radio oyente, un felis anochi, bon bini den e boletin estelar di E-News. Felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan sosial i tambe Radio Bos di Boneiru. Laga nos pasa awor pa nos titularnan. A stipulá repartishon nobo di kartera den Kolegio Ehekutivo. Joselito Stasia no a baha pa falta di kapasidat. UPB a likid'é polítikamente. Boneiru mester ofresé pago na profeshonalnan den birou segun Mark Waarde. UPB ta duna sosten 100% na su lider interino Jolinda Craane. Gobièrnu di Boneiru ta atento pa konsekuensianan di subida di tarifa di web. Despues di e retiru di señor Statia, Kolegio Ehekutivo a stipulá un repartishon nobo di kartera pa garantisá kontinuashon di gobernashon. Ehekushon di su tareanan lo bai tuma lugar durante di e reunion di Kolegio Ehekutivo riba promé di yüli 2026, a stipulá e repartishon di responsabilidatnan entre dos diputado. Diputado A. Jennifer Mohamed Tjunas ta duna guia na Direktorado di Maneho i Sosten, Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei, responsabel pa áreanan di maneho manera finansa di gobièrnu, impuesto, asuntunan intergubernamental i regional, ekonomia i turismo sostenibel, remigrashon, bien inmóbil i bibienda. Diputado B. Timoteo Silberi ta duna guia na Direktorado di Komunidat i Kuido, Direktorado di Planifikashon i Desaroyo, responsabel pa áreanan di maneho manera edukashon i alohamentu, deporte i rekreashon, salubridat públiko, ordenamentu teritorial, planifikashon i prosperidat, infrastruktura i maneho di awa, naturalesa, naturalesa, medio ambiente i rekuperashon ekológiko. Gezaghebber Soliano ta presidente di Konseho Insular, presidente di Kolegio Ehekutivo i presidente di Reunion General di Akshonista, responsabel pa áreanan di maneho manera bon gobernashon, órden públiko i seguridat, maneho di krísis i kombatimentu di kalamnidat. Den kaso di ousensia di un diputado e otro diputado ta remplas'é temporalmente i ta asumí e responsabilidatnan nesesario pa garantisá kontinuidat di gobernashon. Willem Cicilia a deklará ku riba 29 di yüni 2026 e diputado Statia a retirá su kargo na Boneiru. Su retiru no tabata pa falta di kapasidat, sino pa loke ta trata UPB, su partido, a likid'é polítikamente. Den su karta, Statia ta splika ku el a baha pa falta di sosten di su partido UPB. Esaki tabata un salida forsá en bes di boluntario. Willem Cicilia ta amplia mas. Nos a tuma nota ku señor Joselito Statia a tuma retiro komo deputado for di Kolegio Ehekutivo di Boneiru. Anto nos a keda hopi strañá pasobra mi ta kere mas o ménos un tres luna ku e kolegio aki ta sinta i tres luna ku nan a firma un un akuerdo di koalishon. Anto e akuerdo di koalishon ei a bira outomátikamente e akuerdo di gobernashon. I den e e akuerdo di gobernashon chikitu aki a primintí pueblo ku lo tin stabilidat, a primintí pueblo ku ku nan lo bai wak kiko e prioridatnan ta i a primintí pueblo ku lo tin mas efisiensia i bon komunikashon ku e pueblo. A primintí e pueblo tambe ku lo no bin maneho nobo mas i kosnan nan lo bai wak surti e prioridatnan ku tin pa asina nan por traha riba e kosnan mas urgente ku tin. Esei tabata e base di gobernashon ku nos tin na e momentunan aki. No tabata tin ningun señal ku gobièrnu lo a bai kai, no ta tin ningun señal ku e deputado en kuestion tabata funshoná malu, no ta tin nada di esei. Ta diripiente e m'a komprendé e lider interino di UPB, mi no sa ki dia e ta bira lider pa kaba, pasobra dicen aki ta elekshon, pero ta lider interino ainda ku a bin bisa e deputado ku e mester retirá. Anto pa kolmo e lider interino ei ta traha bou di e deputado eidenan. Anto pa kolmo e e lider interino. Huntu ku un otro konsehero ku e deputado a buska for di Kòrsou ku tabata antes direktor di RNO, nan a pone pusha e pa bira deputado. Awor mi no ta komprendé e kos mas pasobra bo tin for di un situashon di konfiansa, bo tin dos hende ta traha den bo biro, anto e dos hendenan ta bisa bo tambe ku bai, un ta bira, un ta bisa bo bai, anto e otro ta bisa bo, e otro ta disidí ku e ta bira deputado i el a aseptá pa bira deputado. Analista Willem Cicilia a splika ku e retiro forsá di diputado Statia a kousa un pèrdida òf un herida polítiko na Boneiru, poniendo lider interino di UPB bou di krítika. Statia, un tékniko kapas, a wòrdu saká despues di ninga di aprobá desishonnan dudoso di UPB pa asina pone persona mas obediente na su lugá. Nos a atvertí di esei tambe, mi no sa kon e areglonan di koalishon ta hinká den otro, pero bo mes sa tin tres deputado, kada kada partido tin su deputado. Awor normalmente bo ta haña ku kada deputado òf si kada kada frakshon ta nombra su deputado i su hendenan. Pero den e kaso aki mi ta kere nan lo a basha awa den bia i nan a disidí ku tambe hendenan di di UPB, afiliashon UPB, entre otro e lider interino aki por bai traha den e biro di deputado. Stasia por ta pa e por ta siña e trabou, pasobra dia binti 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 tres tambe el a kuminsá siña, pero el a frakasá enormemente. Anto awor aki e ta atrobe, pero el nan a disidí ok, bai kore stage atrobe un biaha serka deputado Stasia, pero ata el a echa baina atrobe un biaha mas. Pero mi ta kere ku ku MPB a basha awa den bia pa pa laga bisa pone dos hende serka su deputado ku no ta di dje, nan a disidí di esei. Pero awor aki MPB m'a komprondé ta para fuerte, e no ta tumba gobièrnu, m'a komprondé e no ta tumba gobièrnu, si si UPB ke tumba gobièrnu laga nan tumba gobièrnu, pero úniko kondishon ta si manera a palabrá. Si mester nombra un otro deputado, pasobra deputado Stasia no tabata funshoná, anto ta MPB mester nombra su deputado, anto e bia aki su hendenan ku ta traha pa e deputado tambe mester pone hendenan di MPB tambe a mi ta haña den e ofisina. Pasobra bo no por tin hendenan di UPB ta kana den e ofisina, anto ta hinka e deputado di MPB un kuchú den su lomba, anto pió ainda E deputado ku den mi aspekto ta funshoná mas mihó aki na Boneiru te ku dia ku el a baha. Te ta esun ku e ta un eksperto, e ta profilá su mes bon, anto nèt e nan ta bisa e ta bai. Pero mi ta kere ta polítika tin tras di koki pasobra aki na par di tempu tin elekshon, anto e mucha hòmber aki ta funshoná asina bon, anto e ta yu di tera tambe. Pasobra ora bon Nan a buska un UPB busca un deputado cu no tabata biba aki na Boneiru, cu niun hende no conoce. El a bin, ok. Nan a bisa no, dun'e un chance, nan a dun'e un chance. Pero awor aki bo ta coge un otro persona cu no ta biba aki nan, haci e deputado, ke men e cos ta un indicacion cu e pueblo di Boneiru no por produci su mesun mandatarionan aki. Anto e indicacion ey nos ta hañando na e momentonan aki. Jolinda Craane a kritiká e sistema bieu di ovo pa kousa gastunan innesesario i a boga pa nombramentunan transparente ku salarionan kompetitivo. El enfatisá ku Partido Demokrat semper a kuestioná e método aki bisando ku Boneiru mester ofresé pago digno pa atraé mihó talento mediante kambionan struktural. Manera ta konosí bou di mando di señor Thielman, gobernacion semper tabata existi di hopi hopi tantisimo ovo. Esaki ta un algo ku e ku por cierto e gobernacion di Democraat semper a pega riba dje. Nos eigenlijk juist al contrario tabata ke hasi algo mucho mas responsabel ku ta spar sèn di pueblo, pasobra al final di dia ta di pueblo e sèn ta. Dor di bin ku un sistema ku e profeshonalnan ku ta traha den buro ta gana si konforme na marktwaarde, paso si nos si nos ke buta hendenan kapas ku por hasi e trabou, lógikamente ku bo no por eksigí di hendenan aki ku nan ta bin traha pa ménos ku nan balor ta. Esei nos tabata ke regla di un forma ku nan ta haña un aanstelling en bes di un OVO, pero lamentablemente ku MPB den esaki ta preferá pa tur hende keda haña OVO kual ta sali dòbel òf tripel mes di e montante ku nan lo haña bou di un aanstelling. Pero ya, esaki ta e manera ku nan ta preferá di traha i no pa regel esaki un manera sistematicamente ku tur profeshonal ta haña loke nan meresé. Diputado Jennifer a implementá un maneho nobo kaminda Jolinda Krane ta bira responsabel pa outorisá tur komunikashon di su departamento. E meta ta pa garantisá ku prensa i komunidat ta risibí solamente informashonnan verifiká i konkreto. Krane ta fungi komo un filtro prinsipal pa evitá publikashon di datonan robes informativo. Asina ta hasi ku e señora Jennifer Mohamed Yunus delantá f'e ora ku el a asumí e posishon. El a duna di konosé ku e ke hasi su trabou komo un profeshonal i ku e parti polítiko sensitivo ku bos mes ta mira e último dianan ku por ta hopi shushi, e ta preferá di apstené for di esei. Dus ta p'esei riba su nos ta respetá nos ta respetá su eskoho anto ya kada hende ta liber pa hasi nan trabou manera esei ta ta keda nan mas mihó. Bo ya si bo ripará ta tur dia yen komunikado ta sali ta bèrdat ku mi a aserká e departamento pa bisa ku pasobra wak ta hopi importante wak e e. E ta como bisa? E departamento di di comunicado ta esey ta e bentana y y curason di un gobernacion. Y si esaki ta saca algo cu no ta den liña cu loke nos ta pensa, logicamente cu esey ta duna un bista cu no ta cuadra cu e liña cu e gobernacion aki ke hiba. Dus mi ta kere ta mesun cos cu den bo caso tambe cu si abo ta para pa algo pero un hende ta skibi algo na bo nomber, Esei no ta kai bon serka bo tampoko. Dus, únikamente nos a aserká nan i puntra nan, anto no serka di mi tampoko por sierto. Dus mi ta haña great ku ta mi ta haña krédito pa tur kos. Pero simplemente nos a pidi nan pa un hende di di nos buró e kosnan nan tene kontakto kuné pa esaki pasa via dje. Pero e persona ei no ta ami tampoko. Polítiko eksperensiá, eks diputado James Kroon a reakshoná riba e deklarashonnan resien di Hennyson Thielman. Kroon a enfatisá ku UPB un partido di resultado i a splika e motibu pakiko gobièrnu anterior di koalishon entre UPB i MPB a dura kuater aña kompleto di 2019 pa 2023. Segun Kroon a kosta esfuerso pa wanta sierto kosnan, semper na interes general di komunidat di e Boneiru. Tur e lokualnan ku señor Thielman a purba na defamá ei, mi ta lag'é pa lokual ku e mes ta kere. Lástimamente sí, lástimamente sí ku nos ta haña ku asina aki no ta trata ku ningun hende profeshonal manera nan mes ta boka yen di dje, pasobra nos lider tambe ta un hende profeshonal. E mende tin su estudionan, e tin su preparashonnan, anto nos tin ku bisa ku nos ta sumamente kontentu ku nos a haña un hóben tambe di e e kaliber aki pa tuma partido over kana mei pa asina yuda duna direkshon na nos komunidat. Anto nos si ta para no shen pero mas ku 100% tras di dje i nos lo dun'é tur sosten pa huntu ku tur esunnan ku lo ke sigui pa Boneiru por bira mihó. Kana den un kaminda pa nos por duna resultado, pasobra UPB ta un partido di duna resultado. Un partido ku semper a traha na vanguardia di nos komunidat. Anto ta esei nos ta boga p'e. Tur e otro kosnan ku señor Thielman a papia ei, nos ta lag'é pa su pa su kuenta, pasobra un biaha mas nos tambe tin hopi kos. Ta p'esei ayer mi a bisa den Eilandsraad, Gobièrnu di UPB MPB a dura kuater aña di 2019 a 2023, danki na James Kroon ku a sòru pa tolerá, wanta tur e kosnan ei pasobra mi tabata mi so den Bestuurscollege, pero. Thielman komo un di diputadonan ta yega e tabata yega bisa nos tene ki awe e kos aki ta pasa si no fono. Pero kosnan ku tabata na interes general einan si nos tabata bisa no wanta un ratu anto kosnan ku nos ta bisa ku ta kos pa nan bisa un nan bisa no un grupo grandi of e komunidat ei si einan nos tabata bisa ok ku ta asina ku boso ta pensa nos ta bai mei ku boso. Pero kosnan si na fabor di komunidat nos ta bisa no esaki si no por. Anto ta p'esei e gobièrnu dura kuater aña. Dikon? Pasobra nos a komprondé nos ròl ku nos tabata e partido mas chikitu, nan ku kuater asiento, nos ku dos asiento, nos a Sera boka, laga MPB goberná. Anto awor aki nos no ta bisa ni esei pasobra nos ta bisa ku nos tambe lo ke partisipá pa yuda duna guia pasobra nos partido tin tres asiento, respetando tur otro hende, anto ku huntu nos lo hasi e trabou. James Kroon a deskribí e último deklarashonnan di Hennyson Thielman komo difamatorio i no profeshonal. Kroon a nenga e akusashonnan afirmando ku UPB tin un ekipo bon prepará i kapasitá pa asumí kualke reto. Mirando tur e lokualnan ku señor Thielman a trese dilanti, nos ta lamentá esaki pasobra no ta promé bia. Dia ku nos ta den negosiashon promé bia tambe la yega imponé bisa ku tambe tin ku bira diputado, ken mester bira diputado, ora ku nos a bis'é sí, pero Ta bo pensamentu, pero laga nos ban a papi'é den seno. Nos a kuminsá papia i pa mi sorpresa mi a bai afó ku mi señora pa motibunan médiko. Mi ta haña un un karta kuartu pa diesun djanochi ku kaminda foi sinku or djatardi. E karta aki ta konosí kaba ku la manda bisa ku nos tin matrimonio ku Partido Demokrat ku ta ègt polítika antikuá. Anto si ta asina ki MPB Ku su lider ta sigui pensa ku Boneiru lo tin ku sigui gobernanto, so be it. Pero nos si di UPB ke dal un stap mas ayá pa kaminda ku nos lider huntu ku nos tres miembronan di raad, huntu ku direktiva, huntu ku tur nos simpatisantenan i pueblo di Boneiru, nos ke pone un liña ku ban bek ku kaminda kos ta wòrdu hasi na fabor di nos komunidat boneriano. James, asina ku ya nos a kaba ku resientemente diputado Sasia Ba dor di ku no a kumpli ku algun di e puntonan, James por a konta nos kua ta un di e puntonan aki òf kua ta e rason kiko a pasa? Bon, mi ta kere ku esaki wòrdu spliká sufisientemente kaba. Lokual ku ta importante ta manera nos a bisa ku ta tin sierto palabashonnan, anto e palabashonnan aki no a serka na manera ku nos a akordá ku otro, anto Nos no tin nada kontra ningun hende pasobra wak e dianan ki nos ta den parti futbòl. Bo ta mira ku e tim ta sali ku diesun ado, ta men di dies riba tereno e ke kiper, pero si e direktor tékniko ta haña ku tin ku hasi kambio, e ta hasi kambio. Niun hende ta baha vèlt rabia, coach ta kita bai etcetera pasobra E kos aki òf e trabou aki nos a bisa nos tin ku hasié den konhunto. Anto konhunto i por ta dor ku mi ta un músiko, pa mi por produsí un músika pa bo por balia, ta huntu nos tin ku toka pa nos balia. Ke men di nos no ta hendenan individual, ke men di ta poko number dies tin ku por kohe un bala fei laga mi bisa fei den doelgebied di dje. Pasa tur hende bai enka gol. Anto ta esaki MPB ta pensa ku lo mester ta i si bo mira e trabou di Eilandsraad mes ni e ni su esun ku ta ta ei prome no ta dediká tempu na esaki. Pasobra ayera nochi mes si bo mira ku la wòrdu huramentá si bo mira banda di nuebe ora la bai kaba dikon pasobra e ta tin otro kompromisonan la no bisa di su negoshi. Kaminda ku ba kaba huramentá, anto ba bai laga nos si keda aden i ta p'esei nos tin ku yama un danki spesial na na Salma ku ta parti di koalishon, pero na Cyril Vrolijk i Dani Cresian ka keda den e sala huntu ku nos pa nos por a tuma desishonnan na fabor di nos komunidat. Anto esaki nos ta apresiá masha tantu mes ayera kon esaki a tuma lugá, ta p'esei un bia mas di parti frakshon di UPB ku nos lider interino nos ta. Sumamente gradesido pasobra nos a tuma stapnan importante ayera nochi pa kos ta por sigui kana den bon direkshon pa Boneiru. E lider di UPB James Kroon a enfatisá ku prioridatnan di e partido ta unidat i trabou pa e isla di Boneiru. Señor Kroon a splika ku kambio den polítika meskos ku den futbòl ta nesesario pa protehá interes general. El a duna di konosé ku e desishonnan resiente tabata un esfuerso den konhunto. Kroon a gradisí e miembronan di koalishon ku a keda firme pa tuma desishonnan. Ta p'esei lokual ku ta importante pa UPB, su frakshon i su lider interino i su direktiva i tur su siguidónan ku nos ta bai traha òf ta sigui traha pa resultado pa Boneiru. Pasobra nos tur sa ku e gobièrnu ku a wòrdu formá awor aki no tabata for di un elekshon. Nos tur sa ku ta tin un gobièrnu promé tambe ku a hasi su bèst, pero ta tin sierto kosnan, anto nos a bisa ku nos ke hasi kosnan distinto mirando ku nos ke tin resultado pa komunidat. Anto esei pa nos ta importante, e sobra e kosnan ku ku Hennyson, MPB ke sigui papia defamá a hasi tur e kosnan ei, nos lag'é pa su kargo, nos komo UPB ta mira Boneiru na promé lugá. Anto bo mester tin si un direkshon kon nos ta bai atendé pasobra pueblo ta sklama tur dia pa mihó kaminda, mihó bibienda, kosto di bida mas barata, ku tur esakinan. Anto kon esaki ta sosodé? Ku nos sigui traha huntu, traha riba e partinan aki pa trese solushon. Anto mi ta terminá bisa manera ku nos minister president ta bisa na hulandes den su kampaña, Het kan wel. Anto nos tambe ta bisa di UPB lo mester por ku bo tin un manera strukturá kon abo komo partido, komo gobièrnu tin ku kana funshoná pa duna resultado na fabor di nos komunidat. Entidat Públiko Boneiru, el a tuma nota di e tarifanan nobo di e kompania web, ku ta bai drenta na vigor dia promé di yüli 2026. Nan ta rekonosé ku e subida di e tarifa di elektrisidat variabel por ta motibu di preokupashon tantu pa e residentenan komo empresarionan. Mirando e kostonan haltu kaba di kosto di bida, un resibu di energia mas haltu por forma un peso finansiero èkstra pa kasnan di famia. Pa e motibu aki EPB ta investigá posibilidatnan pa parsialmente mitigá konsekuensianan di e subida di tarifa aki. Aki ta buska medida adekuá ku por limitá efektonan negativo. Asina tin mas klaridat tokante esaki, EPB ta informá residentenan di esaki. Na mes momento EPB ta hasi un yamada na habitantenan pa anda konsientemente ku uso di koriente i awa. Adaptashonnan chikitu den uso diario por kontribuí na limitashon di kostonan mensual. Por ehèmpel, siudadanonan por hasi uso di èrko ménos largu òf ahustá esaki na un temperatura mas haltu. Paga lus i aparato ora no ta usa nan. Tene frishidèr i vrizer bon será. Laba paña ku un mashin di laba paña yen. Usa awa kayente ku moderashon. Laga drecha lèkmentu den kas na tempu. Monitor uso di energia i awa propio aktivamente. Abitantenan ku pregunta tokante nan kuenta òf uso por tuma kontakto ku web. EPB ta keda den konsulta ku web i otro partidonan enbolbí tokante desaroyo di e tarifanan. EPB ta sigui traha pa garantisá servisionan básiko pagabel na Boneiru. Estreno di e pelíkula Lantariba dia 30 di yüli a keda kanselá debí na un fayo tékniko ku no por a solushoná. E invitadonan tabata bon bistí a keda desapuntá ku e situashon di e produkshon dediká na defuntu asina yamá Sanucci. Magazina di Rei a publiká e siguiente komunikado. Magazina di Rei ta apresiá ku hopi bishitante, invitado i partnernan di kolaborashon a hasi esfuerso pa ta presente na e anochi di estreno di e pelíkula Lantariba. Durante di e preparashonnan final a surgi diferente reto ku esaki a trese lastu momento ku no por a presentá e pelíkula na e públiko presente. Nos ta lamentá profundamente e desilushon i e molèster ku esaki a kousa i nos ta ofresé nos diskulpa na e komunidat ku a presentá. Magazina di Rei huntu ku e produktor Sandion Balentin ta trahando ku diligensia pa presentá e pelíkula manera ku nos públiko meresé. Asina ku un fecha nobo ta konfirmá, nan ta kompartí esaki via di website i e kanalnan di media sosial. Willem Evers a duna detaye di Zomerkamp, un tradishon ku e aña aki lo dura mas largu, kuminsando dia seis di yüli te ku seis di ougùstùs. E kampamentu ta permití un kantidat di aktividat tantu den e sentro di Jong Bonaire komo den aire liber. E programa e aña aki ta bon hinká den otro i ta fortifiká i trese tambe un pilá prinsipal edukativo, rekreativo i deportivo. Sigur ku si, nos ta den full swing atrobe preparashon pa nos zomerkamp ku ta ranka sali otro siman. Mi tin ku bisa esaki ta un tradishon kaba ku nos ta hasi pa hopi aña kaba, dus e hobennan konosé e zomerkamp di Jong Bonaire. Nos ta organisá esaki pa hobennan ku no ta bai ku fakansi den luna di yüli. Normalmente e tabata tres siman ku nos ta organisá. E aña aki nos ta bai purba algu nobo kaminda nos ta bai habri pa sinku siman, ke men nos ta habri full yüli i tambe nos ta habri te ku seis di ougùstùs tambe pa e hobennan por partisipá. Ke men for di seis di yüli nos ta ranka sali te seis di ougùstùs lo tin diferente aktividat na e sentro di Jong Bonaire, organisá pa Jong Bonaire, pero tambe pafó di e sentro di Jong Bonaire. Lo tin hopi aktividat, e aña normal Añanan anterior bo ta haña bo ku ta un aktividat bo por skohe pa siman, ke men henter e siman bo ta mará na un aktividat. E aña aki mirando ku nos ta bai mas largu ku e zomerkamp, nos tin aktividatnan ku ta parti meinta, bo ta yega for di nuebor, bo ta loop in, bo ta haña bo ku aktividatnan rustig, weganan di mesa, dies or pa diesdos or tin e aktividat ku bo a skohe. Parti meinta y tambe nos tin actividad despues di pausa tras di merdia tambe cu ta mitar di dos pa mitar di cuater. Dus tin actividadnan manera pion futbol, zaalfutbol, fitness, boxing, tin cushinamento, tin windsurf. Mi por menciona hopi, mi por menciona tur, pero ta basta tin basketball. Nos tin tambe ketenpartnersnan cu nos ta traha cune Den nos zomerkamp e aña aki esei tambe nos a engrandesé. Nos ta traha ku Nature Cooking aya na LVV, lo tin aktividat p'e hobennan. Tin aktividat na Stinapa den forma di un medio Junior Ranger tambe pa e hobennan pa nan por kue eksperensia, mira e trabou i tur lokual ku Stinapa ta hasi pa e pueblo. Tambe nos tin aktividatnan ku bibliotek tambe, dus e e interkambio Ku e ketenpartnersnan aki na Boneiru tambe nos ta bezig ta engrandesé den nos zomerkamp. Dus ta un programa hopi bon hinká den otro ku hopi variashon for di aktividatnan ku ta edukativo, un tiki edukativo i tambe aktividatnan pa bo rekreá, have fun, mirando ku ta den fakansi. Inscripcionnan ta canando, nan ta nan ta bayendo bon, sowiso e hobennan cu ta bini e centro haya e oportunidad prome pa por inscribi, mirando cu na prome lugar e ta pa nan sowiso. Hobennan cu no ta miembro di Jong Bonaire tambe por participa, nan por inscribi pa un contribucion di diesinco dollar so nan ta paga y nan ta participa na henter e zomerkamp. Sin lubida tambe nos survival camp, esei tambe den e den nos di tres siman lo tuma luga, dus esei tambe ta un un di e actividadnan hopi grandi den nos zomerkamp conoci, esei tambe lo tuma luga e aña aki. Jong Bonaire ta presenta nan zomerkamp y un survivor camp nobo. Willem Evers a duna detaye di esaki kon esaki ta bai dura di seis di yüli te ku seis di ougùstùs ku aktividatnan na e sentro riba laman huntu ku Stinapa. E enfoke ta bai riba e hóbennan di grupo ocho i no miembronan tambe por partisipá i inskribí nan mes pa asin'aki nan por ta den e zomerkamp aki. Dus ora bo ta grupo ocho bo por bini, bo ta schrijf in. Hobennan ku ta bai middelbare school, SGB, tambe ta pa nan e ta, esei ta nos doelgroep mes mes, nan tambe inskribí, bini, bin tuma informashon, subi nos Facebook page di Jong Bonaire, anto bo ta haña informashon tambe, bo por bèl tambe na shete uno shete, kuater tres sero tres, aki na Jong Bonaire tambe bo ta haña nos òf bo por pasa na e sentro mes tambe, nos ta abrí for di nuebor te ku kuator bo por pasa e siman aki i tuma informashon i inskribí. E inskripshon ta sigui kana, pero lo ta hopi great si nan por pasa e siman aki promé ku e zomerkamp mes kuminsá. Pero otro siman tambe si bo disidí ku bo ke inskribí tambe nos ta warda bo, bo por pasa i tuma e informashonnan i di e forma aki inskribí. Lokual nan tin ku tene na kuenta ta, ya, ora bo inskribí souiso bo ta haña e reglanan di Jong Bonaire, ku ta kosnan básiko, e rèspèt, ora bo inskribí, si ta laman bo tin, nos ta nos ta ferwagt bo bin ku bo pañanan di laman, etsetera, paña pa kambia, si ta si ta aktividatnan kaminda bo ta bai move, deporte, bo tin bon kèts na bo pia. Dus bin ku bo tas, anto den bo tas bo tin, si bo bin ku bo slòf, den bo tas bo tin bo kèts, etsetera. Lokual tambe ta importante pa bisa, e hóben ora e inskribí ku e bini, Merdia e ta kome akinan mes serka nos. Ke men mayornan no mester preokupá pa ku e parti aki, djis zòrg pa e yu ta kome meinta ora e bini. Anto bra merdia Jòn Bonaire ta regel pa e yu por haña su kumina kayente pa e kome i e por sigui ku su aktividatnan i asina nos ta terminá mitar i kuater di atardi. Dus nos ta warda e inloop ta kuminsá for di nuebe or di meinta trese e yu I mitar di kuater bo por bin busk'el. Ta p'esei di e forma aki nos a pone dos dia, enkemen dos parti, un aktividat mainta, un aktividat atardi, anto asina bo ta bo por varia i trese mas diferente aktividat pa e hobennan den ku ta kuminsá seis di yüli i ta terminá te seis di ougùstus. Mi ke invitá tur hóben, mayornan tambe ku ta wak, si e hóben no ta bai ku fakansi òf den komienso di yüli e ta bai ku fakansi, e ta bin bèk despues òf e ta bai despues, pasa wak e simannan, bo no bo no tin ku inskribí pa ful e zomerkamp, pero e simannan ku e yu ta na Boneiru, pa e keda kas i hasi tur lokual ku ku e ta hasi normal kaba ora e ta liber na kas, trese Jòn Bonaire inskribí Lag'é bin krea bon memoria, lag'é bin siña kosnan nobo, lag'é bin partisipá na aktividatnan ku lo ta sumamente interesante i impaktante. Dia kuater di yüli, di dies or di mainta pa kuater or di atardi, lo tin un porch sale di miembronan di APFO. Tambe tin e benta di sòpi i tambe di kabritu i galiña. Ademas, lo tin transmision tambe di weganan di futbol. Tafila Yanga, presidente di APFO, ta comparti mas detaye. Dia kuater di juli binidero, pa dies or di mainta, nos tin un porch sale pa tur nos miembronan. Tur miembro ku ta interesá den e porch sale por skibi nan nòmber, nan ta haña e but, ta duna nan mesa, nan tin mag di bin bende nan artíkulonan den sala na APFO te ku kuator djatardi. E ta konta solamente pa miembro di APFO? Sí, e ta solamente pa miembro. Pues e miembronan no mester paga nada èkstra pa nan por partisipá den e porshil? No, e ta totalmente grátis pa e miembronan. No miembronan mag bin hasi kompra serka nos miembronan. Di kuantu or pa kuantu or e aktividat ta tuma lugá? Di dies or di mainta te ku kuator djatardi. Solamente Bendementu di kos so ta bai tin òf ta tin tin algu èkstra ta bai sosodé durante di e aktividat? Lo tin un televishon tambe ku nan por mira futbòl riba e dia ei. Tambe nos tin sòpi di kabritu i galiña i sangria na benta, fuera di artíkulonan di e porch sale. Si e kámara ta na bo disposishon pa invitá bo miembronan pa inskribí i pa partisipá den e porch sale. Miembronan di APFO, bosnan aktivá, inskribí na number di telefon shete nuebe seis, seis ocho sero shete òf na sede di APFO pa bosnan por bin pasa un djasabra ameno huntu ku tur otro miembro na sala di APFO na kaminda Yato Bako. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro E News pa comparti cu bo tur informenan noticioso. Nos ta desea bo un feliz anochi, keda den sintonia di Energia TV. Chao.